Saan na mailibak at Ilocos Norte ket maysa kadagiti probinsya a naruway iti pagpanpannakel na tourist spots. Kas iti ili ti pagudpod a daydaywen dagiti turista, gapot na pagasatan kadagiti scenic views, white sand beaches ken crystal clear water. Kada tayo pay laing iti bulan ti Agosto no sa dinno a manamnama digiti panagtudtudo na, makuna ang natalged data iti sitwasyon iti turismo iti ili ti pagudpod. Iti panang bisita mi iti Barangay Balawi iti Sitio Malingay, nadanunan mi dagiti naruway a turista. Kuna dagiti nakasarsarita mi a bisita a subya-subyanan da iti ili ti pagudpod, gapo iti na isang sangayan na pintas na. Numan pa'y masapol da iti agbiyahe iti sumagmamano nga oras, kang runaan nan digiti aggapo iti adayo a paset ti pagilian. Worth it, digiti buya a masangpitan da ditoy. Ang ganda po dito. Babali pang 3 beses na po na. Ano po yung favorite natin dito sa pagudpod na? Yung sand, tas ang ganda po ng ambience, nakaka-relax yung nature. Manot favorite mo dito yung pagudpod mo sa Di patapat, sir. Patapat. Dito yung beach at mako natin. Mayat-mat, sir. Oo. May pintas. Oo. So Agosto itata usually pa nagtutudunahan kayo nga nagdanag ngay may dito baka no agtudo met laeng. Saan met, sir? Saan met laeng? Kaya napansin niyo ba nga ado iti tattao tatta? Ewan, sir. Ato met tao. Maragsakan met ti agtagikwa ti restaurant ken homestay kadagiti naruway a turista. Kunana, kastoy ti kang runaan na sitwasyon no atidog iti bakasyon kasi ti long weekend. Iti turista circuit hamit lang nga umay dalang maturog mangan ti pagudpod. Kasi po adto ti sapsapulin nga activities so nga very grateful na kami dagiti adda banana boat na dagiti paparenta ti kayak dagiti surfing lessons aside ka dagiti circuit mayat dagiti promote ni or ano ni mayor tayo nga dumapay nga activities iti pagudpod. Parbangon pay laeng makumikumen dagiti cook iti kusina da ang mangisagsagana kadagiti makan ang maidijaya kadagiti bisita. Pagyamanan na dagiti agundaway, gaputa adu iti mapastrekanda, ken kastameten, makatulong da pay ang maipaayan ti pagsapulan dagiti kailyanda. Kita dumanga staff ni circuit agbasbasa da adada als. Then sir so katulungan isuda dagiti estudyante sir. Yes sir. Mga manutay nga ta amin sir ti staff kadagiti. Bale no kasi nga din season circuit walo lang makuha pero no kasi nga umay ti Sabado ken Domingo circuit maala na kami ti duwa kallo kasi sir tapno pang backup. Ngiminlawlawag na asaan nga agnanayon na kastoy iti kaado ti turista iti lugar da. Kuna na nga itaalin season, at damit laeng digiti aldaw ang mabilbilang digiti bisita. No weekday circuit man manuno pa ngamin ti customer so kasi mabilbilang pero di jeno kati gundaway ning ag inventory agurnos ti lawlaw mi dagiti mi nga mo obra no adu ti customer circuit di jemi mo obraen mo kuan sir. Dapat consistent ka lang ag market talaga iti anong sir ti produktong kay ito sir kasi talaga nga ibidam talaga or iti kas lang ko pagkurkuranam kasi kumangin dapat i-anong talaga i-push mo talaga kasi business mo din siya kasi ano mas asa ito yung negosyo sir. Kabayatan nagagem ni pagudpod Mayor Rafael Ralph Benemerito II nga agtalinaed ang narway digiti bisita iti ilida, mapadry when no wet season man. Manamnamay iti addapay apan nakadevelop digiti pagpasyaran ken kastameten pan nakaijaya pa iti adung aktibidad. I am inviting to all our viewers to come and visit Pagudpud. We have lots of things to do here. Not only the beaches, our white beaches and crystal clear waters. We have lots of activities like we have right now. We have the shooting range here in Radiant Shooting Range. We have soon yung 4x4 ano natin. And we're also thinking of horseback riding para sa mga mahilig naman sa mga bayo. May lunglungalong iti panakipatakder ti airport ken mabalinto pa yan nga agturong di cruise ship ken daduma pay a vessels iti maplan-plano a free port. Babin iti panakipatungpal ti Ecozone Plan ano sa dinno nga garop 900 hectares nga unused land iti ma-develop kang runaan nan iti barangay Kaparispisan posible nga agbalin nga adda sikat pay a tourism hub iti lugar. Kaya tayo ngamin mas maka-attract tayo pa iti additional nga investors. Actually, foreign investors ti kukwenta yo. Tapnon mas mapaado tayo pa iti accommodation. And of course, activities. No, naman tayo napintas niya activities para ti tourism. Dapat tayo agro-industrial zone tayo. Kasi dapat iti technological hub tayo. Can heavy industry industrial zone and hopefully the Freeport zone.
Iti baet iti panakatagiben ti Ecozone Plan, may lunglungalong met iti Kongreso ti House Bill number 3110 wenno community-based tourism nga inisponsoran ni Solid North Party List Representative Ching Bernos. Gagem tinasao agakat ang maprotektaran ti interes dagiti masekna na komunidad. Iti baet ti agtultuloy a panagprogreso iti turismo, nasken asaan na may bati digiti umili nga isu damet iti kangrunaan amang tagtagiben iti aglawlaw nga isu iti magustuhan na bisitaen digiti turista. Mark Magdirila, Balitang Solid North.